Są my w Macedonii, no ale też w Grecji, no bo Macedonio to region w Macedonii, we północnej Macedonii, skuli tego te państwo pomieniło miano, to już go dali my przy Macedonii, no ale też w Grecji, no i koncek w Albanii. A dzisiaj modernie jako geograficzny region też w Bułgarii i koncek w Serbii. Ja, tutaj mamy podkreślone, roztomajte szajbunki, co to jest Makedonia, Macedonio, ja. No i Tesaloniki, po polsku nie wiem czemu go dają Saloniki. Pierwszy list do Tesaloniczan, drugi list do Tesaloniczan, to mamy w Biblii, Nowy Testament, Paweł. No i starszy list, no i starsze pismo z Nowego Testamentu. Wanilije były nie z korzy, ja? No ale pierwszy był list do Tesaloniczan. Tutaj do chrześcijańskiej wspólnoty Paweł z Tarsu pisał. No to jest historia. Mamy historyczne zabudowania. Mamy cerkwie też nowsze. Jo, kukom na łuk starożytny, ja? No tutaj, tak myślę, nie czytam, że ale wygląda to na meczet. No my zapominamy, co tutaj bez poraset lot panowały Turki. Ja, to nie ino Bośnia, no tam bardziej to wszystko zostało. Tu panowały Turki, potem XIX stulecie Grecyjo odzyskuje niezawisłość. No i drugie, największe miasto w całej Grecji, w regionie Macedonio, Tesaloniki. Ja, mamy to nad morzem, mamy port, no i są my tu pora godzin, a jutro jadymy, co my będziemy dali w macedońskim regionie, no ale zmienimy państwo północno Macedonio, bo są my już blisko.